Bebas. Hai teman-teman, jumpa lagi di channel Elsa Kidiari. Kali ini kita akan bermain game Baby Bus Kapten Panda Kecil. Pilih perahu untuk petualanganmu. Sekarang kita akan memilih perahu mana yang bakal Kapal dipakai dari Kiki. Ini bagus nih, kapal pesiar. Kamu bisa menjadinya. Hai Kiki, tolong bantu aku mengirimkan biji-bijian kepada Ibu Mei. Kita akan mengantarkan paket teman-teman. Tidak masalah. Hati-hati di jalan. Ayo berangkat. Aku harus mengirimkannya sebelum gelap. Kapalnya bagus ya teman-teman. Hati-hati ya mengemudikan kapalnya. Badai akan datang. Awas. Wah, ada badai teman-teman. Kita harus membantu kapal Kiki biar dia tenggelam teman-teman. Ayo kita bantu. Oh no, cepat kita bantu teman-teman. Semoga badai cepat berlalu. Wow, harus bantu teman-teman. Alhamdulillah, badainya sudah berlalu. Kamu jago sekali. Ini hadiahmu. Langit sudah cerah lagi teman-teman. Ayo kita lanjutkan perjalanan kita. Tak ada yang bisa menghentikan kita. Semoga di depan tidak ada badai lagi ya teman-teman. Wah, di depan ada apa itu ya? Ayo kita ke sana teman-teman. Aku harus mengirimkan. Rudolf, ada apa? Kamu perlu bantuankah? Aku jatuhin barang-barangku nih. Bisakah kamu mengambilkannya untukku? Kamu bisa mengandalkanku. Wah, kasihan Rudolf teman-teman, dia perlu bantuan. Kita harus membantu mengambil barang-barang yang sudah tenggelam di air. Apaan ini? Di dalam laut banyak sampah juga ya. Aduh, teman-teman jangan suka buang sampah di laut ya. Kasihan nanti ikannya. Oke, udah cukup. Yeay! Aku sudah ambil kado-kadonya. Terima kasih sudah mengambilkan barang-barangku. Terimalah ini. Wah, kita dapat love dari Rudolf. Terima kasih Rudolf. Sekarang kita lanjut perjalanan lagi. Semoga tidak ada hambatan. Wah, di depan ada kuda Nil. Mau apa ya? Ayo kita tanyakan teman-teman. Kiki, bisakah kamu membantu aku? Siap, kita akan membantumu. Ada apa kuda Nil? Perahuku rusak nih. Bisakah kamu mengirimkan pinecone ini kepada Sally? Kamu bisa mengandalkanku. Selamat berlayar. Ternyata kuda Nil menitipkan barang juga teman-teman. Ayo kita antarkan. Aku harus mengirimkannya sebelum gelap. Halo Pak Paus. Wah, ada paus juga teman-teman. Dia sedang berenang. Kita sudah hampir sampai. Ayolah. Wah, gajah kenapa ya? Ayo kita samperin. Ada apa gajah? Aku tersesat. Kamu bisa antarin aku tidak? Tidak masalah. Ayo naik. Wah, gajahnya tersesat teman-teman. Kasian. Ayo kita antarkan dia ke tempatnya. Kita sudah hampir sampai. Let's go. Di depan kayaknya ada yang tenggelam deh. Kita sudah hampir sampai. Let's go. Tolong. Jangan khawatir. Aku akan menyelamatkan kamu semua. Tolong. Wah, mereka tenggelam teman-teman. Ayo cepat kita bantu. Terima kasih. Wah, kasihan mereka.
selamat semua teman-teman. Ayo, mari kita lanjutkan perjalanan kita. Perjalanan panjang juga ya teman-teman. Banyak yang memerlukan bantuan. Kita harus saling tolong menolong ya teman-teman. Kita sudah hampir sampai. Let's go. Wah, kita kelewatan teman-teman. Kayaknya ada yang harus kita antarkan ke Tupai. Hai Sally, pinecone ini dariku Daniel. Terima kasih atas kiriman pinecone-nya. Ini hadiahmu. Yeay, titipan dariku Daniel telah kita sampaikan. Sampai jumpa. Hati-hati di jalan ya. Tak ada yang bisa menghentikan kita. Lanjut lagi dan tetap semangat. Wah, di depan ada yang sedang memancing. Ayo kita lihat teman-teman. Wah, gara-gara perahumu ikannya kabur semua ya. Gimana kalau aku bantu kamu menangkap ikannya? Beneran. Terima kasih. Sekarang kita akan membantunya memancing ikan. Semoga kita banyak dapatnya ya. Oke, dapat satu. Yeay, dua dapatnya teman-teman. Yeay, kita berhasil dapat tiga. Kamu nelayan yang sangat handal. Ini untukmu. Ini ikanmu. Wow, ikannya besar sekali ya. Ini hadiahku nih. Selamat jalan. Aku harus mengirimkannya sebelum gelap. Lanjut lagi teman-teman. Kayaknya kita udah mau sampai deh. Ayo, mari kita lanjutkan perjalanan kita. Sepertinya kita sudah sampai ke tempat gajah teman-teman. Ayo kita antarkan gajahnya. Terima kasih sudah diantarkan ya. Sama-sama. Terimalah ini. Sampai jumpa. Hati-hati di jalan. Dadah gajah, sampai ketemu lagi. Wah, hari sudah gelap teman-teman. Ayo kita lanjut lagi. Kayaknya sebentar lagi sampai teman-teman. Hai Oke, Kiki. sampai. Hai Bu Mei. Ini biji-bijianmu. Ayo kita berikan ke Bu Mei. Terima kasih atas kiriman biji-bijiannya ya. Sama-sama. Tolong terimalah ini. Wah, dia senang banget menerima biji-bijiannya teman-teman. Ayo menanam bersama. Ayo kita bantu Mei menanam biji-bijiannya. Wow, langsung tumbuh bunga. Bagus sekali ya teman-teman. Lihat, kebunku jadi indah. Pilih perahu untuk petualangan. Oke teman-teman, sekarang kita udah dulu ya. Dadah teman-teman, jangan lupa subscribe ya.